Jika dibandingkan dengan mesin jilid jahit kawat lainnya, mesin booklet maker Rapid SJ ini bisa untuk memproduksi booklet buku kalian dengan cepat, rata, presisi, dan bagus tentunya. Hai Maxivers, Tita Andira di sini. Selamat datang lagi di channel Maxipro Indonesia. Penjilidan buku merupakan cara untuk menggabungkan lembaran kertas menjadi buku. Selain mempermudah melihat isi dari setiap kertas tersebut, penjilidan juga membuat kertas menjadi lebih rapi dan mudah untuk digunakan. Di industri percetakan memang banyak nih jenis penjilidan. Namun kali ini kita akan membahas salah satu jenis penjilidan yang umum digunakan, yaitu penjilidan jahit kawat atau staples. Pada proses penjilidan ini memang sangat umum dalam dunia percetakan, yang mana dalam proses ini biasanya digunakan untuk penjilidan buku seperti buku tulis, katalog, buletin, dan masih banyak lagi. Tidak hanya itu saja, dalam proses penjilidan ini kalian bisa menggunakan teknik jilid kawat manual sampai dengan teknik jilid kawat otomatis atau digital. Nah, di video kita kali ini nih, kita akan membahas salah satu mesin finishing pada kategori penjilidan jahit kawat atau staples. Buat kalian yang penasaran tentang pembahasan kita kali ini, kalian bisa tonton video ini sampai habis ya. Dan bagi kalian nih yang belum subscribe channel Maxipro Indonesia, buruan ya di subscribe. Jangan lupa nyalakan tombol lonceng notifikasi kalian agar kalian tidak ketinggalan update video terbaru dan menarik lainnya. Di depan saya ini sudah ada salah satu mesin finishing yang bisa kalian gunakan untuk proses finishing penjilidan, yaitu mesin booklet maker Rapid SJ. Mesin ini bisa kalian gunakan untuk melipat sekaligus untuk menstaples kertas. Nah, untuk dimensi mesinnya sendiri, mesin ini sangatlah simpel. Mesin ini juga memiliki dimensi panjang 52 cm, lebar 58 cm, dan tinggi 30 cm dengan berat sekitar 50 kg. Kalian bahkan bisa menggunakan di ruang yang terbatas, ditaruh di atas desk meja kerja kalian. Mesin booklet maker Rapid SJ ini berfungsi untuk menyatukan suatu produk cetak dengan ketebalan kertas atau buku hingga 25 lembar. Mesin ini dapat menggunakan bahan stapler 66/6 untuk buku tipis atau bahan stapler 66/8 untuk buku tebal, sehingga tebal atau tipisnya buku tidak menjadi masalah. Apalagi nih, mesin booklet maker Rapid SJ ini langsung otomatis lipat. Nah, untuk ukuran maksimal media yang akan dijilid adalah A3+. Dan lagi, mesin ini bisa menstaples dengan jangka waktu 1-9 detik saja. Bahan staples yang digunakan pun bisa dengan ukuran 6/6 atau 6/8. Jika dibandingkan dengan mesin jilid jahit kawat lainnya, mesin booklet maker Rapid SJ ini bisa untuk memproduksi booklet buku kalian dengan cepat, rata, presisi, dan bagus tentunya. Kemudian bisa untuk menstaples tengah sekaligus lipat menjadi buku yang rapi dan rata. Mesin ini juga bisa menstaples saja tanpa melipat di bagian tengah atau pinggir buku dengan kita setting aniknya. Dan untuk head pada mesin jilid kawat ini bisa diatur, apalagi sudah menggunakan head stapler merek Rapid buatan Swedia. Pada mesin ini juga memiliki sensor untuk mode otomatis menstaples buku apabila mesin ini mendeteksi kertas yang masuk ke dalam mesinnya. Jadi mesin ini tidak perlu kalian ragukan lagi jika ditanya soal kualitas, kuantitas, dan performanya. Pastinya mesin ini juga heavy duty loh. Nah, ngomongin soal pengoperasiannya nih Maxivers yang mudah, pastinya kalian penasaran kan? Gimana proses kerja memakai mesin ini? Sebelum mengoperasikan mesinnya, kalian juga harus tahu nih terlebih dahulu mengenai fitur-fitur apa saja yang dimiliki oleh mesin booklet maker Rapid SJ ini. Di antaranya yang pertama yaitu tombol power, tombol hijau untuk mengoperasikan secara manual, tombol biru untuk mengatur mode auto atau manual, tombol merah untuk setting timer, tombol putih untuk setting angka, dan tuas pemutar mode lipat atau hanya menstaples saja.
Gimana nih Maxivers? Sekarang kalian sudah tahu kan fitur-fitur apa saja yang terdapat pada mesin booklet maker rapid SY ini? Sekarang kita langsung saja ke bagian how to use ya. Nah, di bagian how to use ini kita sudah menyiapkan sampel yang akan kita coba rekatkan menggunakan mesin booklet maker rapid SY. Untuk langkah yang pertama yang harus kalian lakukan adalah kita siapkan terlebih dahulu media yang akan kita coba satukan untuk dijadikan buku. Kemudian nyalakan mesin booklet maker rapid SY ini dan setting pada anlik bagian depan, belakang, head, dan sesuaikan dengan ukuran kertas yang kalian butuhkan ya. Jika sudah tersetting, kita akan mencoba menyatukan beberapa lembar kertas untuk dijadikan buku menggunakan dua mode yang ada pada mesin booklet maker rapid SY ini. Untuk mode yang pertama yaitu mode manual. Cara pengoperasiannya, kita tekan tombol warna biru agar berpindah ke mode manual. Setelah itu, kita tekan tombol hijau atau start. Nah, kalau menggunakan mode otomatis, caranya hanya menekan tombol warna biru untuk mengganti ke mode auto. Kemudian, setting timernya dengan menekan tombol warna merah. Setelah itu, kita setel untuk beberapa detik. Dan mesin ini akan menstaples media kertas kalian setelah sensor membaca kertasnya masuk. Karena mesin ini bisa menstaples dengan cepat dan dalam hitungan detik saja, kalian bisa mendapatkan hasil staples dengan rapi dan rata seperti ini. Untuk ke mode manual, kalian bisa tekan tombol warna merah atau set terlebih dahulu. Kemudian tekan tombol warna biru untuk mengganti mode pengoperasiannya. Nah, pada tuas yang ada di sebelah sini nih, fungsinya hanya untuk mengatur mode lipatnya. Yang mana jika kita tarik, kemudian kita putar ke arah kanan, maka mesin ini tidak menggunakan mode lipat. Namun, jika kita putar ke arah kiri, maka mesin ini akan menggunakan mode lipat yang hasilnya akan seperti ini. Berikut adalah beberapa hasilnya. Sangat rapi bukan? Apalagi pengoperasiannya sangat mudah loh. Oh ya Maxivers, agar buku kalian terlihat rapi dan siku seperti ini, kalian bisa menggunakan mesin pres siku buku yang ada di samping saya ini. Dengan mesin ini, kalian dapat memberikan kesan bahwa buku kalian seperti dijilid menggunakan mesin jilid glue binding. Dengan menggunakan mesin yang satu ini dapat membuat bentuk pada buku kalian menjadi rapi dan premium tentunya. Mesin booklet maker rapid SY ini menggunakan bahan staples yang berkualitas loh. Selain memiliki hasil penjilidan yang bagus, mesinnya juga sudah berkualitas dan cocok bagi para pengusaha percetakan dengan jumlah produksi yang besar atau menengah. Untuk bahan kawatnya, kalian bisa mendapatkan di Maxipro loh. Dengan berbelanja di Maxipro, kalian akan mendapatkan dua keuntungan sekaligus. Karena tidak hanya mendapatkan mesin booklet maker rapid SY yang handal dengan harga yang terjangkau, kalian juga akan mendapatkan layanan tambahan berupa servis gratis selama 1 tahun setelah pembelian produk. Gimana nih Maxivers tentang pembahasan kita kali ini? Sangat bermanfaat bukan? Bila kalian ada ide untuk pembahasan selanjutnya, tulis komentar kalian di kolom komentar di bawah ini ya. Dan buat kalian nih yang masih penasaran tentang informasi mengenai mesin finishing dan teknik finishing lainnya, kalian bisa tulis komentar juga ya. Jangan lupa untuk like, subscribe channel Maxipro Indonesia dan nyalakan lonceng notifikasi kalian agar kalian tidak ketinggalan update video terbaru dan menarik lainnya. Terakhir, nama saya Tita Angira. Sampai ketemu lagi di video selanjutnya. Bye!